Salve, Tomes. Salve, Tomes, Jair Estepantes. Jair, <laughs> que es ¿sí yo, Christopher, vos Calos. Cago, cago, calos, Calo. Calo. ejo. Né. Eh, okay. uh, a <coughs> Temerón, a uh, Temerón de. He mis manzanamente en Helleniken, Grothan, Osgar, ahí, ahí, siempre, eh, ahí. a uh, atque iam uh, ah, nos adsumus ad capitulum septimum et iam aperio iam aperiorem aperta <laughs> ah, semper et uh, monstrabo vobis ut <inaudible> quia... Bene, alter liber, ah, et alter, ike, bene. Quia, volui etiam in primis ostendere ut semper ices liber et ubi est un um, stop share bene uh, alexandros vocatur um, fieri potest emere ex amazone et in descriptione est uh, nexum ad amazone sic ubitis emere librum et ultimur hoc libro quia non sunt vocabula neque latina neque anglica neque hispanica et possimus eo facilius mea opinione em, immersione quadam frui alia autem liber cuius titulus est mythologica et poterimus iam hoc feri capitulo in quipere et fortasse hebdomade proxima in quipiemus recitantes um, exempli gratia uh, hui fe dei e et, et, et uh, aphrodite exempli gratia est aphrodite et ares et um, est liber qui comitatur un librum et et est um, dicamus experimentum ad extensive reading um, post, pro, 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 Uh, hoc est quod uh, in animo habeo fortasse ut vaciamus, et, we uh, neces est mihi exemplaria um, digitalia, dicamus, electronica facere eius. Odie, autem, um, pergimus cum hoc capitulo, ecce, et bene, ecce hoc. Et vocatur hoc capitulum... Um, Το, το σώμα, το σώμα. Σε, um, το έχουμε έχουμεν hen σώμα, σώμα, σί, εν σώμα. Σήμε. Και um, μίαν μύαν uh, κεφαλέν και δύο οφθαλμούς και δύο ότα okay. και um, ρίνα και άλλα okay. στόμα. σώμα, σώμα, σώμα. persona est tuto est uh, hoc est uh, numerus septem septem che fara ja, Zeta. se we day to esse arabicus numerus non est z secum si. sì. cum linea la hoc ego gigantio sic cum est eh. linea inter li inter nesquio sì. Si. diagonalis Sì, sì, è sta che ego confondo, rego non facire a uh, il del ego asset. Uh, bene, ave. Bene, et capitulum a ah, hac prima pars, pars prima vocator ho iatros quod est medicus. Medicus. <laughs> medicus, <laughs> medicus. Et aha, et que pharmakon habemus in poterio, in en ento poterio to pharmakon estin. Ah, ah ne. Okay. Like Ne, ti allo a ah, claio, oh, a claio, <laughs> claio. Oh. Algo ten che Eh et algo est doleo. Doleo capite. Latine solemus ablativo ablativo respectus uti exempli gratia capite manu pedibus doleo. Yeah. Sed Graeque, cum non habeamus ablativum casum, solemus adibere ablativum, uh, ignosce, um, non habeamus, accusativum respectus. Itaque, oh. al, algo ten que falen, capite, caput, capite, algo, algo doleo, algo um, an analgesic, est contra dolorem, et algo est ego dolio sic ah. anal anal get gesicum et no. Nice. graeci uh, pres okay. presente semiqui um, oellines uh, scribite cum ad vocatur an analgesic lingua graeca hodierna bene uh, plurin margine videmus verbum ergetae quod fortasse etiam vidimus in codam episodio ancient greek in action ergetae est um, ire aut venire. E pros vaini est apropinquare. vaini est it, e pros est ad, ad it, pros vaini. Pros okay. vaini. Ne, et uh, tipascis, Pascho, ho, est vocabulum, est verbum, quod significat patior, patior est pascho. ho. Pas Aha, uh -huh, et si ego dico ti paschis ti patieris hoc okay, est quare laboris aut tu, tu non bene habeas ti paschis aut est aut neutrale aut mm, negativo dicamus Volem dicere a ah, ti paschis quid habes mm. ines habes ne morbo morali qui ti paschis sì. um, et quid est ti algis quid dol um quid uh, doles quid doles sì si. et tunc um, arrostos simi arrostos et iam volui quod est algio ego um, aiger sum ah. mm -hmm. arrostos But, arrostos. Si. arrostos Etiam, iam volui hoc uh, porosus, hoc exemplum mostrare uobis propteria quod Aveo share screen. Et donc ah, bene. Volui et iam mobis monstrare um, plusquam lepidum exemplum copacto positis vos uti sermone latino ad discendum sermonem graecum et ego saepe utor hoc bello uh, sederet iali, quod est lexica.linguax.com, linguax, si quaeritis, lexica linguax, si quaeritis apud Google, semper in et tam, uh, tunc ad arrostos, arrostos hic est, et tunc videmus infirmus, ut infirmere, um, languidus agrotus, agrotus fortasetim facillime intellectu, Em, e um, poterimus fortasse mostrare, <coughs> et iam obis quae mihi utibi est melius si possumus uti sermone latino ad discendum si. lingua lingua graeca bene hoc quo uh, monstrare iam itrum ad alexandros et tauftasti ne uh, calos Arro, uh, itaque, legamus, um, temeron ego cleo, Mm. Epide algo ten que falen. Ah. He men trofos hafte estin. Um, khara uh, onomaz de tai, khara estin. He de trofos eftis ergetai. Eftis stati ergetai. Quero tame drogatme. O oh, Alexandre, ti paschis? Lego arrosto simi, calugro ten falen. Es ne perspicum? Sic, plus minus, vai, sic, el equit quis rogat fuit. Ah, haic. Ah, chara, he chara, quae est um, nutrix. A! Ah. Non, et videtor, na, Am illa videtor irrascata, ergo fuit. Illa revera, cu, spuit ah. spuit sic petui spuit um, oh. quia est contra uh, contra inuidia quia si morbum habemus putam well, secundum antiquos est avere uh, in vidiam atque fascinum aliquid um, eh, como dot est uh, carmen magicum um, sic oculi sicut oculi mali hoc hoc est ah. rostrum mm -hmm. illud est rectissime hoc est petui et id quo petui qui est ut um, videmus ego exemplum novi in pellicula fiddler on the roof ubi um, non nullae, uh, um, non nulli etiam eh, um, uh, respunt ad advertendum oculum malum Ah, nes nice kiwi. Si proor non okay. est mihi ten uh, in, <laughs> in autum Ita. Uh, ita quae si uh, uh cupis han paragrafum. Si. Rechita. Et interroga semper, cum uh, si. aliquid non perspicum sit. Si. Temeron ego plaio. Temeron ego plaio. Epide algo. Epide algo. Ten ke kefale. Kefale. Kefale capite dole. Hementrophos Oh. Hemen trophos eotho ergetai. Chai erot a ah, erota erotame me illa rogavit erota est rogat rogat erota rogat rota, erota erotame o alexandre o alexandre Ti Paschis, lego de afte, arrostos imi cae algo ten cephalin. Mm. Oh. Ara delon esti. Ara delon esti. Delon esti. Calos. Eptivi tris. Tris. Ter stris. Tris. Etunc a... Ah. Carmen, quest, quia Carmen sunt magica, Carmen ha uh, cantat, uh, a di, uh, e Carmen cantat. Ah. Et, e po de, to dicamus Carmen hodie. Et dunc, cui mao es cathevto, et clei est cli, est cli, clei, clei, est variatio ponetica. Apud um, antiquos clei, et dunc clei, apud uh, um, Atticos. erat mm -hmm. ad Uh, ephoden ephoden est Carmen, mm -hmm. sic. Epoden. Etian. Etian. In questi qui bene, ego volevi prosos hoc a mostrare hodie co pacto possimus. Sì. Si. Eh sempre apud linguax in venire qui ita certe significat se possumus a uh, prosus erotan interrogare rogare sì. Si. Uh, e e po e po de e po de scrivo e po po electrologio sophocles ah sic am um, el atque mutavi autem ut mihi facilius est et mutavi ad keyboard ah. <laughs> e po dos exempli gratia acinens quis canere uh, sed velimus e eh, ecce videmus e po i e po de et unc feminina est, que forma genitiva est es, et unc videmus voc, uh, verbum temporale, ep a ido. in prima, um, primo versu, Iliadis, um, men in aide thea, es aide es canta, canta, iram, Achilleos, Et un, uh, alia forma est apado, epaido, sunt variationes in dialectis. Okay. Quas Carmen aut cantio, certe? Cantus. Okay. Bene. Uh, iterum ad Alexandros. Alexandros. E, bene. Pharma, uh, pharmacon, ucechi, in des hechera, hetrofos, ucechi pharmacon. Alla adi, epodein kai ptui iston kolponemon ehm quod est etim kolpos est magis est, est gremius gremium podius a uh, tonemon cui ma de me epites clines id il illa ponet me ponit me um in lecto epites clines cline lactus kai sí. clei muitus ophthalmos illa clei uh, optalmus, uh, ophthalmos o phile kephale o et, iam loquitur alloquitur caput <laughs> alexandri caput illa loquitur lego de des odunes para muthion uh, volemus etiam odiune, uh, quia vidimus, e odiune tes cefalesis algo a uh, tienen que aprenderse all you know quienes prorsus all you know col eta hodie facimus quia what we will be mostrare co pacto uh, licet nobis facere all you donc all you ape perimus et all you know all dolor anxietas cruciatus em certe dolore in intellectus si sed iam ideemus atiam axiltate significare posse et cruciatum quod est eo um, eh, uh, peius <laughs> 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 uh, par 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 sic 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 eh pulcre iam iterum ad alexandros eh uh, cortices bene <laughs> et aquae um, parmuthion odunes em um, e vas caenus in tus allus, qui inuitent, uh, etiam e, et iam videmus, vlepi phthono, et id est um, ascant, vado <laughs> recte dicam, et sed ah. hic signifi, se, uh, oculus malus est, est malus oculus. Ah, uh, mal occhio, mal so oculus est, tut italic edicitur. Quid est uh, ojo malo? Mal ojo? Mal di... No, nesci... Nesci nes otto, res non sei. Sé. Alita, maledicti. Quaedam est genus maledictionis, quia sì. antiqui suspicantur morbis um, affecti se acepisse um, e, Vascanion um, ex codam homine. Sì. Sic, ah, ja, vas... oh. Sì, ah, Qui? Si. E... Voy aver, ver, aver, a <laughs> ver. Udevo. Qui vides, vides picievas. Um, in when ye um, is we give we keep by or well non possum investigare per where we is or alium volume ignosque e ai oh mal de ocho gratias ah, oh, sì. daniela gratias o, o comano malocchio italiche okay. bene ehm um, hocest argumentum ink atque ubiera. Bene. Et uh, eramus si sì, bene, diximus. Et iam uh, autus gar blepusi phthono in vidia, dicamus, che uh, utui pollas odiunas e mm. mm. Ne. Uh, feugio odiune cefales, feugio hypo petran, hypo, hypo petran sub saxum i uh, suksaxum fuge. Fervorus si hui lucoi lupi a uh, fugiunt. Fervorus si hui hippoi mi hi a uh, uh menui te a uh, epode te me u ke ho farmakon al ten epoden en nun de legosui ego est paramyfion est incantamentum contra morbum. O, oh, ego non te audio, si loqueris. Poten legere horror sum nam non intellexi omne de, de lucos, Intelego quid est lucos, sed non intellexi carmen totum. Si, amici videetur, quia ego prorsus, fortasse vos ascoltantes um, scien, scietis, sed ego, quia ego sum eh, prorsus ignarus, huis cadei, incantamentorum antiquorum, sed em, dicit a ah, jam fugiunt lupi et uh, ut vidimus et uh, et me co, prorsus et iam prorsus tu recita tu recita hanc primam partem sic sì. tunc investigabimus sic et est ha sic sì, est where eh, literal eh, et... ah, uh, pharmacon lupi oh, pharmakon duk ehi aladi ala na no, aladi um epoden kia e tui, tris, is ton colpon, ton emon koiman mm koiman -hmm. Koyman, koyman de, de me pi tes klinēs ki ai klinē muetos ofthalomos af af afthalomos kai legi ofile oh ofile oh kefale lego de tes of oh dunes of oh dunes of oh para mution para mution is a tes of dunes para mution ah, oh mm -hmm. isin anthropo anthropo anthropoi mm. Antropo. Sic. Est incantamentum exhortationis per mythion. Ah. Sic. <laughs> <laughs> Bascainu, boscainu, si. Dos alus, autos, gar, blefom, blef, pusi, blef, pusi, thro, ai, thone, thone, thono, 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 mm -hmm. thono, thono, thono. Bila pusi from Bila <laughs> di kre el Sedon Fethon Fethoni Fethona Fethono <laughs> Fethon Ai Fethono Invidia sí. Si sí. Si Fethono sí. Kiai ohto Kiai ohto Olas Oduna Oduna Odunas Ehusin Mhm mm Peutes. et illi habent uh, aut hi aut illi habent multos dolores adonos ah et est equi pascus in equi um, um, patiuntur uh, in um in vidian at malocchio at malum oculum si. aliorum aliorum invidios, in vidios in vidio in ergo sic sunt uh, nomina varia morbi sic um, In vidia, quai, forta, Ale, mm. e, sì. Sedar, eh, in viria qua e forta si potes <laughs> doler molto alle quiz. Mm. Et ian, sì. Beh. Ho questo duro argomento, ma non est facile, non est velon, non è vero che misterium. un mistero. Tutto. Mistero, correct. Il rest de orum. feo che feo ah, feo che o, o odune Od odune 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 odune

sicut prelector ah, exempli so... gradia est plectra est pois pulsamus cum plectro et et quatimus fortasse et a plet domenoi et est cum Um, que hippo is un hippo. Ah, hippo. Real, real better. Et uh, qui pletusin pretusin. Pre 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 ah. E fugiunt. Ah, intellecti nok. Ego non. Le, non se, <laughs> Ego se, non intellecti. So. It is verba et its intentias intellego <laughs> rem culturalem utita dicam non sì. esmi perspicu. Sì. Esta poi pleto meno de e de e de em no al intelexia en parte de apode ah. Pode. eh sí sì, eh carmine uh, in ah, can, carmine al cantione cantione mea que él las yo o carum caput uh, quam uh, quam uh, maxime et velocissime sit sanum o oh, caput et audi carmen meum et est et uh, vox uh, mea audita hippoi bum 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 uh, abeunt et lucoi fugiunt et ed... ecce quod scriptum est credo ah. ex sunctum esse ex scriptis antiquis graecis et non scio portasse voliti gre lupa fuga ergo roma ab <laughs> roma hey. dom... no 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 zeta terra. sex, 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 nutricis terret equos et uh, lupos si sí. lupos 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 lucos lucos calos sí. se non se si se da ok bene te apode te de m te mm. m ugeho ugeho farmacon ala te mystico mystiken mystiken epoden en mun de lego soy ego mm ne se so, habeo mysticum incantamentum al carmen uh, quam aut quod nunc quidem tibi dico ego si <laughs> sí. macte du hoges durum uh, melo ne, me, durum meros eh <laughs> uh, questo so <laughs> no e, ecco, sì ecco sì che ecco coco è molto ottimo per le game ma qui tonca per gli e ped spedem è difficile qui su se ehm vedetor sic che le sick is fucking at the end sick fugit fugit per gli you ghost petra et sunt saxa o oh, eh, vol est sax bene sunt duo saxas. sed dicit hey petra qui sunt est unum petrum bene hippos dum prudum prudum um pletomenos. domenos ple uh, et uh, tonosema tonosema uh, he odune est aigrotatio dicamus qui annosos he nosos est morbus nosema est nosema aigritudo Sì. Sí. A uh, galos, et uh, to poma est to pharmakon. To pharmakon. Pharma. <laughs> et tonkes lui lui is lau, um lavet la lavat lavat to trauma tu podos idati epide haima echi m mm. em um, lavat pedes hm le lavare pedes la levare uh, vulnus trauma ah trauma ah trauma. si sape ultimur anglike saltem et credo et hispanike et trauma trauma sensu metaforico psychologico sape si. cum um graeque est vulnus vulnus psychicum um quia si dicimus anglike uh, in vulnus tra, uh, traumaticum solemus breapse aliquid pysici, se credo nos tam saepe dicere trauma ad indicandum prem psychologicam. Sic, non... stomacus, angor. Sic, sic, proarsus. Inteque to trauma tu podos hydati, id est uh, hoc est instrumentum aqua, aqua, si. lavat aqua, um, epide tum, autunc, um, haima sanguis echi tunc habet sanguinem tunc habet sanguinem mi placet uh, mi placet ortografia hai ma. haima haima mi placet ne coge bla haima <laughs> si, sta ut um leukemia aut um hemoglobin non et cetera si. hemoragio mm. Hemorage. quid hemoran hemorrhage Hem ah hemorrhage hemora credo hemoragio se non so si. certo belle belle ite qua per ditemus. Ecco out te, lego. Oh mamme, che è ehm Jara hai uh, estam um, Nutrix hypertrophos. Oh mamme, ecco vascanian, non habe in widian. Ehm um, però, che stane? Però ecco Epson Apo Dendru pic che ecco quella traumatata u monon algo ten cefaldē, ala cae algo to stoma, nesciocur, cae ton poda, cae cilii ten sua facie. <laughs> Un, u stoma. Un ubra... U... u uh, ne, via. Uh, ita coi recitatus, si Ivis. Sì, sí, non est eh, cogito de historia quid, quid quim quinto, cum ille etiam che che dit ab arbore ah illud ego sì si. magte ego te ofte lego o oh mamme o hego vascanian pro hego e pe son a uh, den apo dendron che ha ego polla traumata u monon algo ten che fale a ala, a la kai algo to stoma kai to poda bros posso sentire in te lego in te lego alexandre mm. eh eh eh, Ye, eh ego e posso mh dentro dentro sì e ehm um, epson es forma auristi auristos est dicamus tempus ad aspectus verbare et uh, saepe in tempore praeterito itaque epison ego kekidi in scado ca scado mm. don mm. kekidi in praeterito epison epison mane hodie mane ego epison ego kekidi pol cre iam pergimus est hoc est hoc ec pars es longius scola hutskias hodie sed uh, perduravimus. Et non er, crudelis. Agar... zig, zig. No, in <laughs> ora put commentarios crudelis, non crudelis, eh, ridiculus, crudelis. como ridiculus. Sicur de scritto avro scri <laughs> malam fortuna nec <laughs> tene de ridet. E, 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 si. Sì. Suje, <laughs> <laughs> <Jüye, laughs> Vascanian, uh, pojis, na, jo, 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 eh, prius fortasse quam uh, pergamus um, ego velim uh, commentarios auscultantium legere et tunc um, sic uh, sentido psicologico, sociologico et um, um, trauma a uh, lingua hispanica uh, quae arte eh, supra eo iam ut videam Eh <sum> Ah, dikit placere livestream, Gadio TV utile S M atque Uh, hmm. Aniturus es usgat finem libri qui Alexandrus digitur cum Davido, cum quis est Davido, cum fortasse, cum per notte Sì. Ah, dici, Christoforo, in osce, neque, qui a uh, livestream habuimus cum Davide gemello heri et unc fortasse hocvita ad ah! mihi. Sic, uh, certe sic valentine nos totum librum hoc anno lecturi sumus, nec non, mihi nea animo etiam mythologica, per omnia, latine, ut facimus, on, vola, non grae, latine, greche. Um, Fere loro. Mm, pulcre. Ah, roga, Steven, vi, um, eh, gaudio tibi te ad es, amiche, Steven, et... <laughs> Errorculus fuit in ultim in ultima versione episodi duo de Akimi in Greek in action ego scripsi pro macros marcos uh. et quinquaginta homines inspexerunt pelliculam unus tantum me monuit post versionem alteram an non tertiam impositam in youtube I ta kwe mihi turum facere et cras imponam, ignosque ignosque mihi difficultatem sed ego velim dicamus productum non omnino perfectum sed tantum quantum possim sine mendis em ah uh, o oh, isadora uh, semper mostro pelliculas tuas disciplis meis et, et uh, no sex uh, um, ex America septentrionali bosco quo salutamus gratias sì. Sí. salvi ulli paine ut avi quo come maxima non esse qui primum eh, primo uh, vos neque vedere neque dire potui non è ef, fui culpa nostra nostra paolo serius hodie coepimus. pimus ehm a sì. eh uh, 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 hedonesti he ai suo orano andre Philosophia perenne os oh, pulcrum nomen uh, obiter um, est um, gaudium vos duo uh, vos ambos videre horan uh, o andre uh, domine et hunc uh, et, etiam uh, valentinus monet epod episod parody et cetera venire ex um, epoden carmen incantamentum Um, ah, um, yeah. to a Grecian yeah. urn, exempli gratia, si no istid carmen. Bene, et uh, sic, Jose, rogat, uh, Jose dicit se non omnino intellegere significatum de, et uh, sunt multa hic, non eubis de, hoc est de. de, nihil significat, ignorandumst. <laughs> significat out, sed, but, out et and todonoma et nomen um hutos de sed ile, sed hic hoc tantum non magni momenti um u uh, sic sic certe per est exhortamentum et in hoc constans to hoc contenso exhorta exhortatio in forma carmine forma carminis um vascania est um sic est uh, fas, fascinus, fastinus se ord credo di qui posse fastinum sic multi tu ah uh, sunt, ne, omnes linguae uh, conjunctae etymologicae cum sermone latino non em multa linguae proto indo europae um sunt id est um sermones slavae slavi sermones uh, neo latinae sermones germanicae um, celticae sunt omnes ex una radice proto indo europaea lingua äh, nempe illa et um, sed lingua hungarica, lingua finnica lingua uh, basconica o basconica sunt ex alia radice et turcica videlicet uh, bene du, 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 du. Cu, du, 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 tu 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 e bene sic Chairo, si, bene pergamus ergita gar hoya isten uikiana medicus venit in domum ar erotas tiestin iatros lego de uiatros iata iata sanat ta no se aigrotationes agritudines fortasse a uh, gaita yeah. traumata vulnera tu somatos to donamato iatro he dorikos estin utos de prosechi poma farmaka te hodine dolori ke fales lui to trauma tu podos uino u uh, ke es u uh, em um, epide to trauma haima echi bene uh, ergo ille fortasse fundit vinum in traumativos traumativos mm -hmm. ah fundit mhm fundit quid uh, fundit uh, vinum, sic in uh, in uh, vulnerans sic ponit sí quia est um, eh, habet um, alcohol, vel temetum, cer est temetum, habet udicamus ud sì. odie alcohol, et sì. potest sanare, potest um, sterilizare, udicimus. Mm. Et germex. <laughs> et germex. <laughs> <Ucine Lorenzo dicere. laughs> germex. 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 Which any Lorenzo di Germex. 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 Obias <laughs> paporu. <laughs> de ne. Okay. <laughs> sí. Ah, uh, ergesta esgar o iatros isten oikian. Ara erotas ti estim yaratro. Yaratros lego de oyar o iatros y asta e. Da nosometa so na, nos no so. Nosimata. Gracias. Nos nos semata. Nos semata. traumata, traumata, dos, dos somatos, dos somatos. todo donoma, todo donoma, todo yatro, eróticos estin. Utos de prosegi, utos de prosegi, foma de... od bune od bune che fale che che ai lui to trauma tu tu podos oino ino che ai che ai udapi udapi e poi to trauma hai mai chi mm, tanto cavet sanguinem sic mm. Sheik eh. Misael. Sí. Tong ius crom, si we have hugus quo. Eh hugus non est nimis longum. Bene, tong qui demus fio. Fio est gignomai. si. se est fit est. Si. Eh uh, higia, sanitas est contrarium uh, habere si est. Sta uh, salus. Si. si ego ex ex hypnizomai hypnon es somnum somnus ego ex hypno ex hypnizomai hypnumai est ego dormio et ego non ego somnio fortius et uh, hypnumai ex ho hypnos cathairo purgo tus odontas dentes dentes purgo sí. et uh, agitona que oh, um, en genome ton uh, hitona uh, hitonesti tutto hiton, hiton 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 ah, hiton hiton hitona. na hiton che ta pedila pedila sunt out ehm um, sunt calcai out sunt ehm ehm um, um eram eh uh, eh ready to that cetera generatim sunt, sunt est integumentum uh, per luo mai est lavo ego lavo well, ego lavo me ipsum ego lavor et geo est fundere fundo chidor um et tunc ego cosmo tas comas cos cosman ego, ego cosmo est ego um, in ordine ordo sic sì. sic sì cosmos cosmos quod est ordo sic velle as yes. satis augustque bene recitemus odia toros legitare haec e hygia hu, uh, hygia ton somaton gignetai periten diaeta e eh, id est diaeta kibi ut diet anglicae diaeta ah. ne ehm um, proi men ego ex subnisome ego et iatros dicit suam rem quotidianam ego ego ex sub nisi mai pita de luo to soma kai heo hudor a uh, catauf tu e am um, de catato catatu somatos cosmo de tas comas chim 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 a uh, uh, eu bene bene cosmo de comas eu ke Ketairo tus odontas, et ego purgo dentes meus. Mete de tauta, en juo mai, ton chitona, keta pedila, ita de, tunc, eucho mai. Pote interare, meta de tauta, en juo mai? En juo mai. En juo Quid eis? Quid eis? Ah, sì. Sì, Ah, Igu, sí, inguo, sí, sí, sí. Sí. Ton kitona que <laughs> ta pedila. Y tare, el homa, tu este uis, pip pip pip. pip. iter facio isto ergon ad labora ed ad opus. Ah, bene. Bene. Et requitas si ies promptus. Si, promptus. Ode iartro, iatros, ode iatros legitat a uh, tade. Okay. Et un ok ok bo ka bolum. Es hyi ki Mhm. Hyi a hyi yi ya hyi ya hyi ya. Hyi ya. Hyi ya. Se ego hyi ya ni Ah, he hyi των σωματών, τον σω, των σωμάτων, σώ, τον σωμάτων, γίνεται περί τε διά, διά ήταν προημένη. Εγώ εξυπνήσωμαι, εξυπνήσωμαι, επίτα τα δε λιώμαι το σώμα, ναι, και έχω και αιχεό, όχι, χύδρο, νο, όχι, χύδρο, όχι, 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 κόσμο, κόσμο, δε τα σκόμας, εύ, τότα, κόμο, δε τα σκόμας, όχι, όχι, καθάιρο, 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 tus odontas meta te tahta en tu en du en ton hitero hitana hitona hitona ki aita perila ki perila ita de ita de eu ita de eu homai eu et te eo homai tois tem a tois temois te teois kai poreo poreo por eo isto ergon mm. isto er ben alos te gita sí. Si. facio ad um, opus se si. sí. nene eo homai quid non ad officinam hmm. is ta uh, imaginor mm. quid est sic sí, officinam Eu os ganho. E Maginor um quis Roberto Spongiai. Quis? Roberto Spongiai. Oh. Non <laughs> no, era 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 versio in Godam libro libro et non oblito sum what versio. Adsum. <laughs> <laughs> Spongebob. Eu comai tu iste ego precor dies, eu comai precedens. Io come. Et pro eo est ergo mai ad vino, est iter facio. An erchomae, est redeo uicare, ego redeo um, domum, uicare est domum, quod est locativum, well, no, est allativum, in est ego, ad, ego redeo domum. Erchomae, mai isten uician, ego uh, ad domum eo, in domum eo. Quo mo mai hypnoma hoc est uh, ego ego iaceor ut uh, ego iaceo et ego dormio sic sì. ricia phone hoc est dulcis vox ricia ut glucos glucosis glucosus sic ricia phone telephone est ok bene tes de mesembrias meridie tes mesembrias meridientes, de mes in brias, anerchomai, hoc semper medicus qui loquitur, uh, anerchomai uicede, cae est thio, to ariston, uh, ariston est uh, prandium. Sí. Isos de fortasse, cae cateudo. fortasse etiam dormio. Metode ton lypnon, por euve mai palin rursus, iston ergon, iter um, meta post hypnon post um, somnum iter facio rursus ad officinam ut iximus. Sì. Pros esperan uh, ad vesperem uh, de anerchumae is di hypnon caita cui mome. Mm. mm. Et tunc uh, ego iaceo ego dormio. si sì. tis Nene. de meso uh, a mes Mesem... en me acá mes de mes en brías es mes embrias, es pra si pa uh, es mba es uh, mba mes en brías mes en desde mes embrias, aner aner homa aner homai, aner homa hoy hoy cade hoy cade que hay eh, kai estio to ariston aris isos te kai katheoste kai kathé, katheosto ton hypnon poreu poreu nai poreu homai palin istom erhon pros es esper pos ah pos esperan de na non de na mira esto es er rojo como un da paso me le um, daner jome daner bene pros esperan tener is dipnon kai ita goiman goimamoi koi mo mai koi mo mai mm. eh, bene et iam hodele medicus kai tu ton ton hang fabulam onos est asinus a uh, hiho a cui <laughs> tes pones tetigos kai, est a kika kika dai kika dai walking tetigos eh kai of te hedetai et hic asinus gaudet aut laetatur hac voce voce gigadae quae tontettica erota et interrogat rogat a uh, gigadan ma hos echin huto lyci ante fornen quid uh, comedis quid uh, ut habeas tam pulcram vocem. O detectix, to ono a uh, antilegi, respondet, he me trofe, cibus meus, hoaer, hoaer, ut latine, esti, ca he drosos, aer, est, est aer, est um, aer, <laughs> latine, aer, et uh, drosos est aqua, quae condensatur ex aere in folies. Ros. Est ros, rectissime, est ros. ros. Et um, e nomisi heuriskin putat in manire. Um, um, uh, hoc est quod est. Homo ios est similis. Prosehi et donc, dehetae. Prosehi est est thi. Est thi dehetae a uh, di afti roma destruo um prothnesco des well, uh, potius uh, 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 est ego destruor ego morior ego morior apothnesco morior sic sì. ehm um, sì. et olimos est aneutrophes limos est fames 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 limos et quid est quid est verbum est uh, incipit con nu u aneuf o oh, aneuf sine No, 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 oh, no, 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 Non Non mi si. I... I... Nomisi? Nomisi. Oh, non mi si. Non mi si. Non mi si è sta uh, putat. Putat Put, ah. uh, putat in venire. E o È un rischio. Eureka. in mani. Sì. Si. Sì. Mhm. Mm -hmm. sì. Bene. E che tetix, tetix. Eh. ehm um, qui da Oh, ti bi recitando, Non sì. tu recitasti? No, est recitando. Ho delle leghi. Hai parts. Sì. Mhm. Mm Ho -hmm. delle leghi te hai. Ho delle leghi che hai. Tuf ton ton me ton ton multon. Onos akui tes fone, Fones tetigoro tetigos que hay afte he de ton tetiga erota y es die y es dies os ejin ofto gluke glukian glukian honen o de tetis Y no es que Tetix, ¿no? Tetix. No, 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 Tetix. No, Tetix. Sí. Ah, uh, nihil erat corrigendum. Tetix. No, no. ex, cum ex. Mhm, est. Tetix, tetix. Tetix. Mhm. Mm to, ah, sí, tetix. To, to, no, to, no, anni, antilehi antilehi he ge hemen he ge heme trofe o an o aner o o aer -er. aer, mm. aer o o aer estingiae estingiae he drosos belle sì mhm sì sì, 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 sì. sì. As, asinus vult habere pulcram vocem, quia asnius habet aes reen fonen, habet um, foidam in vocem, et vult habere pulcram vocem, ite quae ille quoque aeren et uh, rodem um, vivet. <laughs> Hod onos, tu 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 logu, est uh, huius fabulae, uh, hanc fabulum audit, est, est cum a cui possumus casum genitivum adibere. Cae non misi heu riscin, et putat se invenisse, putat se invenire, ten dia etan. Est kibum, uh, cae hutos echin, ten homoian fonen to tettigi, et, et sic ut habeat similem vocem cicadae, cicadae. Cae onos, to stoma eftis Anoji, a, a anoji, a, to shoma ft's statin. Prosto, um, prosto a era, ke, dehete ai monon tendroson. Modoboroden. E, uh, is, e uh, trofen, rorem, roren, onrodem, rorem, roren, akipit, dehete ai uh, istem trofe kai limo et fame destruitur aut moritur de aftire ah. tam sic sic ops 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 sic scribitur miss leone ops Ja, kur. Na das war. No, es ist werbum, no, es werbum, werbum grei kom. Du kannst no sei non. Ja, <laughs> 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 Ups. Sí. Wenn ihr dich dann um Sí. Oder nos a cui to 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 logo. Wie ist to to to? Jo. Esta huius, ähm um, quia cum huius ähm um, ultimor etiam articulo Et non possimus modo tu tu logu, se tu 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 logu. Tu tu est, tu logu. Uh, ah, tu logu audit, fabula, audit Hank, uh, fabulam. audit sermonem. Hanc fabulam audit a uh, hunc sermonem audit ah, tu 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 logo ah, a ah, odeo nos acui coi tu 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 logo qui nominet nomizi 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 a ah, nomizi Eurískin. Eris, Eurískin. Ten diatan. Και ούτω. Έχει τεν χωμόιαν χωνέ χωνέν τον τέτοιχη, τέτοιχη. Και αιώνος το στόμα, το στόμα ευθέως. Στόμα ευθέως εις τα... Στάτιν, στάτιν. Α, stoma mm. el estoma eltheos el, el anoihi anoihi mm. ah anoihi <laughs> rost, roston aera aera mm. kai hay de, de dejetae hay monon de dro, monon ton dronon istrofe kai hay to lim, limo di af seire tai di af tai ai mari tur che triste è triste ne das asinus est tultus et gigada est malevola che tu no ne che se ti mori in momenti e sicut memento mori neschio recte recte bene questo verbo is moment is eh is nemini said est iubet est iussum per es, yubi, es, es, latine, es... Que? Sì, la tine creque la tine la tine o o quid vocabulum est mom nescio vero est mom om a uh, me me, me minisco et desmini me memini me se lis mandatum me o oh, memento memento gratis memento esse memento sì sì, sì, sì memento sì Memento. Mm. memento. le vale. futuro imperativo un puto <laughs> sì e bene brevius uisque askesis exercitia inspiciamus, Τι άλλο, ο Αλεξάνδρος, τι άλλο, Στόμα και πέδο. Ναι, ναι, καλός, και είναι καφέ, καλός, καλός στόμα καφέ, πόδα. Πόδα. Τις έρχεται; είναι καφέ, γιατί οικιαν; Τις έρχεται; Τις έρχεται γιατί είναι καφέ, γιατί είναι cum Alexandro itaque est isque mhm mm ah sic est am um, mm <laughs> -hmm. yas iatro iatros calos yatros. calos iatros est in et tini quare qua materia aut liquida tini lui iatros to trauma ah, uh, trauma trauma tu podos sanguis lacrimae bacchi <laughs> Uh, utitur Uyina. si qui qua qui o uy, no calos qui uy, no calos che sí. sì. hydrati che hydrati calos eh, pote quo quando pote ex hyp nizeta ex hyp nizeta o iatros pote ehm me so cablo ad mane si me minis, mesi... si me si es mese prias calos mesi... es mese prias meridie mesi... Zembri es ok bene. Iturum eh yani muero hoc uh, Rurusus, ok Spalin, Palin, palin ex post brevem somnum ad quetiam mane quod es pro a pro i pro i pro i ex Gibnisa tai. Calo mm. spu anarchia tai. Um a uh, hyatrostes me hoc est valde coine dialectos uh, quiam um poiu id est quo quorsum sed okay. hic modo ubi sed uh, sic in in bibli sacris um, novi testamenti saepe pu anerchetai potius attica dialecto poi poi anerchetai es quorsum redit quia tros tes oi a uh, ocian okay. Calista, isten uikian, okay. et okay. potemus uh, alio modo a uh, isten ui kian isten ui oh, ego prava scripti man prava scripti <laughs> isten ui kian ki an hok est ui kade ui kade is aut prosti no est ui et ui est quo caso quo casu est um, adverbium et significat to home konna ah. ko yang ikete ikimos si. home when uh, goes home si and si bene tantus iam breu iuscre in spiciamus commentarios vestros o beni amici praesentes eh, per ius quam finem fe querimus <laughs> et iam ego elim uh, ultimos oh, apostolis ad est Salve, a podos o malo che ho disegnato sì ehm mm -hmm. lingua per paica ehm um, dunque sentio ho sentito più grovi la chiarite nel taxi to chiare logane ehm um, che et antico esempio ris non erant es punta a ah, non è grae che debantor de et cetera quod antiquis temporibus non erant es punta em scripserunt ut loquebantur fortasse ut ebantur vocabolis, sed non mihi videtur utile esse ita facere valentine um, it quia iam, iam habent spiritum dulcem spiritum um, uh, uh, cum de vocatur potius spirito dolce est vocabulum italicum smooth breathing um, uh, <laughs> non ex athenae ex Um, Alexandros. Uh, ah, liber est Alexandros. Wine for disinfection. In vino sanitas. <laughs> vino sanitas, non è? Et bene. Amen. <laughs> hey, salve Alexi. Salve, Alexi. Salve, Alexi. Ex optatus ad um, vinum non est rubrum cerni non pote sanguis. Aha! Vrecte. Ita, ut uh, causa cur, fortasse milites non numquam, um, gesserunt tunicas rubras. Ah. Ne. Et, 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 um, em, rogas multa hic uh, dinuara mi vid estam um, quaestio difficilis linguae mutantur per saecula. Hoc uh, dicam um, hygiene, recte, hygiene. Recte. Ehm, sí. Si. cur cur uh, mixtione in facimus linguarum qui anno collega Tamicus meus Christophorus est uh, loquitur latine ut ego, nos sumus loquentes linguae latinae sí. Si. et um preferimus intellegere linguam graecam per linguam latinam et respondet Andreas <laughs> uh, Francis. et xerx Uh, xeris moderna a uh, luke xeris moderna linica ne um, alla ochi uh, <laughs> ita sed non ego operam dedi elementis linguae graecae hodiernae aut modernae sed non bene nomi possum intellegre xeris est uh, skisne skisne skis ehm -skis, -skis. um, uh, uh, <laughs> sì eh uh, ostukta that could was have it is eh uh, then go on the till then uh with the go then barona catalavo ne sta uh, lingua lingua greca antica et latina eh uh, carlos Ah, uh, come dovrei meglio pronunciare posso un ute così ut, ut, italiani. Ehm in primis, ego dicam non tam magni momenti esse aut latine aut graeche bene pronuntiare quid quid significat quia possumus esse itali hispani et pessime pronuntiare latine cur quia sunt variae res in lingua latinae quae non sunt in lingua italica Et non sunt in lingua Hispanica. Credo multa esse in linguis neolatinis, quibus uti possimus ad gustum sonu soni antiqui um, adibendu, ad debendum sed non um, sequis ut Italus uh, audire uh, audire potus uh, non meagus Americanus uh, sed uh, america um, italo saudire eloquentes latine aut italos eloquentes italicae alio quin um, no, non posso non più po, to me posso uh, bene adiuare uh, calos cuidarlo uh, si si posso okay. dare consilium Pro, si, okay. sempre grati a si est sistema e non ti qui a uh, tu vis uti. ti Quid ego ago est cum legam a uh, lingua latina per se illustratam uh, Roma aeternam quid nec mi est iterare et iterare et iterare a um, lineas tu potes exercere sic ut sit discre carmen et non et revera opus est vivi a um, navere patientiam tecum um, si tu sonos, lucinos, um, sit tuis exercere sonos lo nos a noster a uh, habet serie pelicularum in canale eius, in quo ille um, recitat lingua latina per se illustrata familia romana et si tu potes um, si vis exercere te in enuntiation ac de inde forta si tu potes iterare um, verba in um, dum magna voce um, legas et est et reverest est systemas exercitio quam ego facio et de cum loquar latine ne cases ni interdum memini meminisse si voglio um, adhibere ad exempli gratia elisionem et non ne cases onus um, onerem magnum imponere in te sed tantum modo cum vocalibus cum longitudine vocal vocalium et um, deinde um, de tu potes adere alias res alia ornamenta sicut elisionem et cetera cetera Mm, optime mones. Si vis quendam imitari ille aut uh, illa vox huius hominis est imitanda. Si. Ehm ego imitor alios in etiam latine et alia aliarum linguarum sequelim utili sonares, uh, sonare sed. ad linguas antiquas multo difficiliores mi uh, videtur esse gratis christopore benimones uh, Mattae. uh, esne ic liber <laughs> uter liber melior rogat mataeus rogat que semper colore aureo rogat que daniel uter uh, melior liber est bene <laughs> Neuter. Sed quasi iocor. Ehm difficultas em, magna iam est nobis indiscendo lingua graeca. Ehm um, quia ego mostrabo obis solutionem meam. Ehm ecce solutio mea. Ita quae vobis monstrabo quid, uh, quid faciam. Difficultate sunt in hoc libro. Est bonus liber, ed ego nolo, um, vosus nolo spernere librum, bonus, des bonus liber. Sed ad autodidactum, id est ad discipulum qui solus studet linguae graecae, quasi nullus liber bonus extat, qui quem ego possim commendare omnibus omnibus non est ita latine qui a fac bellissimam serie quae est lingua latine per se illustrata et in primis ad tirones destinatus liber familia romana pars prima est instrumentum uh, optimum umquam codvidi ad discendum linguam quam libet non modo latinam sed no, non est melior experientia qua frui possimus nisi nasceo vivere in Roma antiqua vivere in nasceo in Argentina in Chile in in uh, vivere in Italia ad uh, Roma Romania in his terris potest etiam pulcra esse sed etiam hoc honeste hoc placuit melius quam discere linguam italicam in Italia non vivere in Italia est aliud sed discere linguam etiam melius mi etsi tempore bellissimo fructus sum in Italia etiam hoc melius propter a structura pedagogica hoc non possumus expectare in libris destinatis ad uh, tirones linguae graecae liber uh, oh etiam varia sapio variationes em um, libri itaque Eh bene, et in animo mihi erat Christo per ea has de eh, his grebus mm. loqui in uh, sed quid non nunc. Sì, mm. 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 quindi è che liber Athenage, Athenage et haec versio dicamus primigenia, original. Primigenia genia uh, versio Athenage, quae est um, Britannica versio et est ha, est simile quia habet fabulam et docet per fabulam sed necesset posse legere lingua Anglicam quia vocabula nova sunt docta Anglica Anglicae exempli gratia exempli gratia estin he she it is bene sed quia non sunt imagines hic non sunt um, non sunt sunt uh, notae marginales debemus legere anglice in tuis agris in the country literally in the fields the cass posse the cass facultas legendi lingua um, anglica adque qui, quid amplius descriptiones grammaticae sunt scriptae anglice nobis anglofonis vobisque qui caletis lingua anglica multissimus in mundo quiam loqui possumus anglicae non est res pessima sed prorsus non est eadem experientia qua si fructi sumus hoc libro qua habemus qui hoc eh, hic liber habet instructiones grammaticas sed prorsus docet a latine Julius non unum filium sed duos filios habet filium est accusativus singularis habemus descriptiones simplicissimas et satis ut interlegamus et semper latine ehm sì. um, a uh, itaque athenae scriptum dum bueno. proprietatem redendi liber athenae est apud vivarium novum academia vivarium novum praeclarum quod carte fortasse noistis in Italia et illi recenserunt et refecerunt librum uh, ut habeat imagines et ut plura ignosci de mi ut plura um, doceantur imaginibus ma marginalibus exemplicitate hecome quod est oppidum aut pagus e come est in et hydria hydria quod est ampul uh, amphora o tampulla et familia figater pater huios et cetera videmus versione Britannicam habet nil nisi traductio uh, versiones singulorum vocabolorum Anglice. tamen non est familia romana non est tantus quantus votalis qualis hic quia nec esse est legere lingua italica. <laughs> e ego voglio, io voglio, est, e volo, desidero. Si locumor latine non est nimis difficile intellegere um, intellegere linguam italicam, sed non sunt sempre res planissimae. Um, exempli gratia hoste hoste est cosi esique cosi che si sí. tu es tu locuris et uh, delicate, latine anglicet, hispanicae si. Sí. esne hoc vocabulum sicque cosi che tibi perspicuum est sicuta secus no est um, sí. est um, um, es porque sea como como se como se dice en español porque sea porque sea Esta. Est ut latine. Ah, ¿por qué? ¿Es para qué? Para ut. qué. Para qué. Non es per spicum, eh, Si tu non lo quiris, ego lo quiris italiche. Sí. Tu non lo quiris italiche. sì, è Tu lo quiris latine. Tu lo quiris ang lo, anglice. Tu lo quiris lati uh, uh, anglice latine hispanice. Sì. Sí. Vuol indicare. Tribus linguis tu es praeditus et magni momenti vocabula non sunt per spicua non non per se non est per se illustratum non. Mm. inde magnam habemus difficultatem quia nos velimus tocare ho hac versione quest pulcrior et non modo imagines sed fabulas prolixiores habent sed nisi loqui moritalique magna potest a oriri difficultas tunc habemus librum Alexan, uh, Alexandros habet ne sermonem anglicum dat italicum non S habet imagines et cetera sed chrysophorus grofere tu iam me cum legis un librum multos menses sine dictionario aut sine magistro potuist uh, potuisis potui potesne poten poten um bene intellegere ex libro ipso non nam fundamenta rudimenta non sunt et uh, lingua latina et, et etiam est ob um, est ob littera et ob litteras etiam nam littera iam peregrina mi sunt ergo mm. peregrina mi sunt ergo si volo intellegere non perspicuae sunt, sunt sunt non perspicuae sunt poche etiam rectissime dicis el quoque in ego iam uh, cum ego un libro min vederam iam elemente elementa linguae novi sed non non docet qui dicam Cre non credo esse ad autodidactos didact, si. non est spernendus liber non dicamus oh, non bonum libere quia non habet omnes res quibus nos egemus autodidacti, si sumus autodidacti. Si. Iteque, fun. melius dicendum esse, hunc librum destinatum esse, magistro cum scola, cum discipulis in concravi, ut possit, eh, exponere res, et uti, aut gestibus, aut exemplis, aut lingua vernacula. Si. Vernaculus sermo noster, Cristofori et mei, est Latinus, Sì. Si. Ita quello qui mor latine ut possimus intellegere. Neque me uh, dolet fortasse neque te dolet uh, algi er algo ego non doleo. Uhe, uhe. etiam versiones facere latine stati illico, e fius. Sì. Si. Illico ego... Vacilius. et ego et facidius est me ascendentia nam casus sunt inter lingua latina inter lingua graeca et ergo mm. creare comparationes inter linguas ego om ego sum no ego consentio prorsus tecum esse possumus comparationes in venire inter vocabula et eh, inter tum sunt vocabula prorsus odine non habemus nihil neque anglice, hispanice, italice, latine, odine non credo ullam rem interesse Sicum algo anal uh, al anal habemus sì. et cetera habemus um, varia Sed uh, qui tande molui dicere better book rogatum est, non è? Sì. Si. Pendete usu consilium meum est si locuris latine sequere has uh, scolas um, lapidas quas uh, facimus singulis abdomadis et potestis per versiones nostras, per explicationes nostras, um intellegere sed si non si vis elementa et bene intellegere ab initio et si loqueri sanglique in aquae italique autus um ututaris versione britannica in praeterito tempore non ita sensi neque ita commendavi sed sum conatus cum discipulis um generati in americani sot loquentibus lingua anglica um hoc libro sed habet nimia vocabula italica in marginibus et non est omnino persicum, non est per se illustrato et si. illas sì. difficultas sed est utilis liber quomodo hoc est quod iam facio apud ancient language institute ancientlanguage.com sic ubi dicet nobis cum uh, discere linguam graecam anglicae non non anglicae sed magis anglicae quam latine. et iam latine in futuro uh, docemus em sic facimus S singulum capitulum ex versione britannica singulum capitulum post ex libro italico Ides capitulum primum per legendum et intelligentum ex aquersione si loquis anglicae sine difficultate volim dicere et tunc um, libro per lecto grammatica intellecta um, culture notes um, agriculus ateniensis sic est hoc per intellecto ad versionem italica quae est versio longior prolixior habet imagines habet vocabulae italica se non erit neque celegre illas, etiam habet notas culturae, est versio ex eo libro, est idem, de agricola Atheniensi, about the Athenian farmer, um, et cetera. Sic, si feceris, mea opinione, bonam notitiam acce peris linguae um, uh, Graeca antiquae, quia potestis um, extensive reading habere, hoc est fac non facimus extensive reading per come Alexandrov non sì. es feri non, non podes <laughs> sì sì non intelego sì mm. bene et eh uh, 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 amici sumus ad fine met um, gratias quod uh, ad esti semper et um, dic de amici suestris sì comunica <laughs> like mm. Et subscribite <laughs> ita Tacqui be there. Gracias. Bene. Ehm um, R O C R O C. Erroste. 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 erroste.